à une ONG guinéenne. Voilà, nous partons sur le terrain. Le porte-parole du gouvernement en direct, Madame Yoro, ce matin, c'est bien sûr Ousmane Gawal Diallo. Les grandes gueules. Bonjour, monsieur le ministre. Bonjour. Bienvenue chez les Grandes Gueules. Alors, nous évoquons ce prix dont monsieur Cellou Dalein Diallo est récipiendaire. Et justement, par rapport à cela, il était prévu qu'il fasse une communication dans un média de la place. Nous apprenons que des menaces seraient venues du côté des autorités, justement, pour empêcher que cette émission se déroule. Nous venons recouper l'information auprès de vous. Qu'en est-il réellement ? Disons que moi, j'étais très étonné de lire ça, comme beaucoup de Guinéens, qu'il y aurait eu des pressions politiques qui auraient amené la direction de FIM à reconsidérer la programmation, ce qui serait une première dans notre pays depuis très, très longtemps. Nous n'avons jamais eu connaissance, que ce soit un ministre ou la HAC ou quelque autorité que ce soit de ce pays, n'a pris la décision de demander à qui que ce soit d'interdire ou d'empêcher quelqu'un de se produire. Ça, c'est quelque chose d'extrêmement surprenant. À l'instant même, je viens de lire le communiqué du président du conseil d'administration de FIM qui, manifestement, conteste la déclaration de FIM elle-même. En tous les cas, il n'y a aucune autorité à notre connaissance qui a fait quelque pression que ce soit. Et dire ainsi, c'est jeter le discrédit sur la transition et sur les autorités de la transition. Il appartiendrait à ce moment-là à la direction de la FIM, FIM Radio, de dire quelles sont les pressions politiques et ils sont venus d'où. Et je pense que ni sur le plan professionnel, ni sur le plan déontologique, ce communiqué n'est correct de ce point de vue-là. Il y a énormément de déclarations qui se font dans les médias et dont certains sont à la limite acceptables. Mais jamais aucune émission n'a fait l'objet. Je sais parfaitement de quoi je parle et si FIM dit ça aujourd'hui, vraiment c'est quelque chose de déplorable. Et en tous les cas, nous n'avons aucune connaissance de cela. Le porte-parole va publier un communiqué dans quelques minutes pour contester absolument cette version. Mais nous avons lu avec beaucoup de plaisir la déclaration du président du groupe. D'accord, mais monsieur le ministre, monsieur le ministre, vous connaissez la plupart des animateurs de l'émission, parce qu'il ne s'agit pas, en l'occurrence, de tout le média, mais d'une émission, c'est Mirador. Vous connaissez Akoumba, Aboubacar Diallo. Il y a pas mal de journalistes remarquables, respectables dans cette émission. Vous nous diriez que tout ça a été inventé, tiré comme ça par les cheveux ? Non, moi je ne vais pas aller dans À mille, on commence. Simplement ce que je connais. Moi, ce matin, j'ai eu des discussions avec certains d'entre eux. Non, personne d'entre eux ne m'a dit qu'il y a eu une pression. Et on n'a même pas parlé de la tenue ou non de cette émission. Pour nous, d'abord, c'est inconcevable de vouloir dire que Cellou Dalein ne parle pas parce que Partagez. Parler dans une radio internationale ou un média international qui va être écouté par des Guinéens à travers le canal, à travers le satellite. Comment, quel est l'intérêt de dire à ce moment-là qu'il ne parle pas sur FIM ? Ça, c'est à FIM de dire qui est la pression politique qui l'a empêché de produire son émission. Moi, je ne connais pas, je ne peux pas dire. Est-ce que par connexion, ce serait pas lié, quand même, on sait que Antonio Souaré, le promoteur de ce groupe de médias, a souffert ces derniers temps de Guinée Games avec l'État. Le voir sortir de cette façon, prendre un communiqué, honnêtement, est-ce que c'est pas trop facile de dire, le groupe de médias a dit ceci, je ne suis pas concerné, je suis surpris ? Non, c'est pas ça. Je dis simplement, il faut qu'on soit conséquent. Je pense que si FIM devait aller jusqu'au bout, c'est à FIM d'apporter les origines de ces pressions politiques. C'est pas à moi, moi je ne connais pas. Je dis simplement que nous n'avons aucune connaissance. Et moi, j'ai pris la peine d'appeler toutes les personnes, le ministère de l'économie, de l'information, de la HAC, du ministère de la Justice, et ça ne vient pas du porte-parole là, et du secrétaire général du gouvernement, et de tout le monde, pour savoir est-ce qu'il y a eu un échange entre eux et le conseil d'administration ou de quelque nature que ce soit avec FIM par rapport à cette émission. La réponse est négative. Personne n'a parlé avec eux par rapport à ça. Et FIM dit qu'il a reçu des pressions politiques. Je pense qu'à un moment donné, il faut être responsable. Moi, je ne sais pas ce qui s'est passé, mais très sincèrement, si moi je devais subir une pression au point de ne pas faire mon travail, je préfère ne rien dire. Si je n'ose pas dire qui m'a fait la pression, je préfère en ce moment-là ne rien dire parce que vous jetez le discrédit et vous alimentez la crise pour rien du tout. C'est-à-dire que s'ils sont capables de dire qu'ils ont reçu des pressions politiques, ils doivent être capables de dire des pressions politiques venues de qui ? C'est-à-dire, s'ils ne sont pas capables de dire ça, c'est pas la peine de dire des pressions politiques parce qu'à ce moment-là, vous jetez le discrédit sur tout le monde. Et ce n'est pas normal. Moi, c'est tout ce que je peux leur dire. Nous, en tous les cas, le président de la transition ou aucun membre du gouvernement ne peut faire ça. Ensuite, il n'appartient qu'à la justice et à la HAC d'interdire éventuellement une émission. Ce n'est pas la politique qui interdit une émission. S'il y a interdiction, s'il y a sanction, ça doit être judiciaire ou qui vient du régulateur du secteur. 822. Ousmane Gawal Diallo en direct ce matin chez la GG. Mohamed Mara, question. Voilà. Voilà. La question de Mohamed Mara, on va la garder pour justement lorsqu'on va attaquer. Est-ce que le son est bon ? Est-ce que vous m'entendez ? Lamine Wansamba, Kadiatou Ba Ndalawo, Jam Boussura, salut à vous aussi. Aboubacar Timbiba, mi salmitike on. Thierno Parka, mi salmitike ma. Gobiwel Bari, mi salmitike ma. Ismaïla Diallo, ko logoji Frappe on tun wonmi e yiide ɗo ino défila. Merci à vous. Mille, on commence parce que en faalaaka neeɓude. Aïssatou Bobo Brocas, mi weltike yi'ugol ma ɗo hannde. Alhaji Mamdi, kaw fayɓe konno e ça va, hiɗa e jam. Salut à toi aussi, salut à tout le monde. Hombo kadi ɗo, mi wari yiide yaay fayɓe ɗo, j'espère qu'elle se porte bien, yaay Mariama. E Général Balde, Ismaïla Sall, mi salminiima Sengo Sierra Leone. Timbi Madina ko foteta, mi salminiima, mi landike si tawi nene no hayfande ɓe ɗon. Yaguba Kiski, Sengo England, mi salmina ɓe Timbi Madina ɓen ɗo. Ɓe Korse ɓen, ɓe, bon, mi profita ɗo kañum kadi mi yeggitata ɓe, ɓe Bafin ɓen Sengo Mamu, mi salmini ɓe kamɓe kadi aray ɗo moƴƴa 1000 déjà. Le son est bon. Ok, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le lundi 10 octobre 2022. Il est présentement 20 heures passées de 53 minutes. On est très en retard. On était supposé démarrer à 20h30, temps universel, mais nous avons eu des contretemps qui nous ont amenés à faire ce léger retard pour lequel nous nous excusons auprès de vous. Nous avons aujourd'hui au menu deux points et des divers. Le premier point, c'est celui relativement, excusez, on a eu quelques soucis ici avec l'écran. Excusez, rapidement, on revient, voilà. L'ordre du déroulement du procès du 28 septembre avec la délibération d'aujourd'hui. Vous savez qu'il y avait aujourd'hui, cette journée du lundi était tant attendue du côté du tribunal qui juge ce procès tant attendu. Et il y a eu justement finalement cette délibération. Qu'est-ce que vous devez savoir ou retenir de cette délibération ? Quels sont les points saillants qui ont marqué cette journée d'aujourd'hui ? Ça va être notre premier point. Le deuxième point, c'est celui que vous avez écouté là, l'échange entre les journalistes et le porte-parole de ce gouvernement, à la personne de Ousmane Gawal Diallo, qui s'est exprimé sur cette annulation de l'émission de Mirador qui constitue le deuxième point et les déclarations faites des uns et des autres. Quelle analyse faire de cette situation et de quel côté se situerait la vérité, puisque nous parlons effectivement de vérité ? Nous allons faire lecture ici de ces déclarations faites d'abord par le concerné lui-même, Abakar Diallo. La déclaration ensuite partagée sur la page de FIM par justement les responsables de FIM. Ensuite, le conseil d'administration qui a fait après une contre-déclaration pour finir à celle de la HAC qui a finalement aussi fait une déclaration. Voilà les points que nous avons ici, sans parler du troisième, sans oublier le troisième point, qui est celui des divers où nous parlerons justement de ce monsieur hier qui a été, de cet audio qu'on vous a pas écouté hier concernant cette personne qui a subi cette violence de la part des hommes en uniforme du côté de Koloma et qui accuserait un opérateur économique qui serait à l'origine de ses déboires, ses blessures jusqu'à son emprisonnement et aujourd'hui ses papiers qui sont confisqués. Voilà ko ɗee toɓɓe ɗoo woni ko marɗen hannde ɗoo e ngal ñallal, e nder o jemma tenen, 10 lewru octobre 2022. Fewndo ɗoo ko 20 heures feƴƴirɗo minitaaji 56. Hannde ɗoo eɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy, en yaafo, min toron taw ɗon yaafoto kon ko tawata ɗoo. En nennike fuɗɗagol meɗen o tawnooɗo émission meɗen ɗo, tawnooɗo ko fuɗɗotono kaka 20 heures 30. Ka solano tiyen haray eɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy no mi wiiri non. Toɓɓere aranere nden ko ko feƴƴi hannde ɗo ka tribunal 28, procès de 28 septembre wonaaɗo e waɗeede ɗo. Mo tawata on hannde hari no habbano délibération, ko ɗum woni ñaawugol ngol, kon ko tawata demandeji hari no naadano e nder ɗin demandeji ton. No tawano tawgol ngol yaltingol mo kanko capitaine Moussa Dadis Camara, o wona en résidence surveillée ɗo yo procès on ɗumanne. Ɗimmel muɗum kon ko tawata haray kadi partie kañum accusé ɓen hino landino yo taw ɓe rejetayno ɗi ONG ji wonnooɗi ton, taw ɗi no inni ko famille des victimes ɓe ɓen ton e kala ɓen tawɓe ari wallitagol ɓen tooñaaɓe ɓen ma doolaaɓe ɓen. Ɗum ɗo fof woni hari ko jaabetenoo ɗo. Délibération on non o tippike, ko ɗum woni haray ko ñaawoowo on kanko ko yi'i e kon ko lanndaa ɗon. Haray ko ɗum woni haray ko min weeɓitanta on ɗo, e jentitoɗon ɗo kañum kadi Moussa Tiegboro, colonel Moussa Tiegboro ko yewti kon e ka baarwal ɓay o noddaama kanko kadi. Hari ko version habbanooɗo no ɗo piiwun ko mi faalete haray yo on heɗito e nde yewtere makko ton. Ko tawata c'est passé peut-être inaperçu, mais enen weƴƴiten ɗum ɗo, jamaa on heɗito e nde yewtere makko ɗon. Hino juuti ko yewti kon, hinaa fof heɗintinte ɗon, kono ko kun partie un ɗo en particulier mi faalete yo on heɗito ɗon, parce que no ɗon hikma mo ƴetteten ɗon e kon ko procès on kon no fewndori ɗo, e ko honno haray waaweten habbaade e ko wewnoɗen ɗo ko simulacre de procès. Toɓɓere ɗimmere nden ko kon ko tawata on humpitike ɗo, Alhaji Sellu Ar no duwano feƴƴude e radio ɗo, inneteeɗo Fim FM, e nder émission maɓɓe wi'eteeɗo Mirador on, mo tawata finalement ɓe waawaali feƴƴude ɗon, ɓe feƴƴoy nokku goo, kono ɓe feƴƴaali ɗon. Humpitiɗen non ko waɗi haɗi émission on hannde feƴƴa ɗo, ko sabande ma tawata pression, ko ɗum woni doole iwriri senngo ka dow ton, inni wondema haray si ɓe feƴƴii ɗon moƴƴanta radio on. Journaliste jo wonɗo ton on e kamɓe équipe on ɓe anndini wondema haray émission on feƴƴata sabande ma ɗum ɗon. Ɓay ɓe furñitii ɗum ɗon, déclaration goo kadi yaltoyi, mo tawata ko laamiiɗo radio on, jeyɗo on radio on, ko ɗum woni Antonio Souaré. O wi'itoyi wondema hinaa goonga de, min mi wowlaali, min de mi waɗaaka pression hay huunde. Jooni non ko wonɗen e seɗude ɗo, senndindiren, ko hombo woni, ko honɗum waɗi si ɗum ɗo waɗi, e ko honto kadi goonga on haray waawiri wonirde. Ko ɗum ɗo woni haray toɓɓe ɗiɗi ɗi jogiɗen ɗen. Tammere nden ko kuntoy toɓɓe ko tawata haray no tawa e muɗum ko yewteten si Allah newnani en. Fii o doolaaɗo ɗo senngo Koloma tawɗo haray no tooñi kañum Alhaji Saadu. Wi'i ko ɓen ɗo woni haray ko woni sombo on sonja makko ɗon. Mi torike non Allah newnanɗo en haray heyɗintingol nde jonde meɗen ɗo, yo newnan en no seediren ɗo e hoore jam, yo juuru yurmeende makko nden e jonde nden, o waɗa nde jonde barkinaande, yo longinan kon ko wondi e sawaaba. Mi fuufa ɗum ɗo no ɓuri e feewirde, o nanina on ɗum ɗo, o nanira on ndun nowru laaɓundu ñaamuru. Si o waɗii ɗum ɗon non, o huutirana on onon kadi ko ɓuri e moƴƴude kon ko mi woni e yewtude ɗo. Si ɗum ɗo non waɗi, haray yetten mo kanko Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, hinaa doole an, naa ganndal an, naa mbawdi an ndi tawata haray gooto e mooɗon alaa, onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo. Justement, ɓay no woniri non, haray onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo kadi hiɗon waawi, ɗon anndi, ɗon gayna. So yii ka mi ooñotoo ɗo, haray yaafee lan taw kon ko mi ooñii ɗon kon wurton, si tawi lelli kañum kadi lelli ton, sabu ɗerol ngol ko en kafuɓe ngol. Naa wondema miɗo anndi ɓuri on, ko mi wonɗo e tewrude, yar non ko mi anndi kon so yii ton ŋakkeeji haray waawi wurtande en ɗi. Allah yoɓa on baraaji muɗum, amin. Si tawi non haray ɗiɗo fof waɗaali ko tawata kon haray mi timma, annditee tun seytaane no waawi naatude ka jonde meɗen ɗo, o yewtinammi kon ko tawata haray feewa, maa ɗum ɗenngal an ngal morto mi yewta kon ko tawata naa ɗum mi fondinu haray yewtugol. Si ɗiɗo fof waɗaali, mo waawi on faaminde onon faamu bonuɗo haray le ko yewtere moƴƴere mi waɗi. En torike non Allah yo woɗɗin mo e ɗi, yo woɗɗin mo e jonde meɗen nden, o woɗɗina en kañum kadi e ɗiɗi ɗi seytaane waɗata no woɗɗinir non hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya Allah. Haray kala ɓe marɓe annde yo Allah ittan ɓe, kala ɓe marɓe maapundeeji yo Allah ittan ɓe. Amin ya Allah. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗo nde tawata en adoray taw procès 28 septembre on, mo tawata haray woodi ɗi yaltituɗi ton, ɗi tawata haray mi faalete on humpitude. Mi faala non haray on jentito ɗo on intervention mo wi'ɗen ɗo, Moussa Tiegboro waɗi hannde ɗo ka Barwal. Assesseur, je voudrais vous demander de me permettre d'accomplir un devoir, celui de rendre hommage à Dieu, le Tout-Puissant, de me garder son souffle jusqu'aujourd'hui, après 13 ans d'accusation. Je voudrais également remercier ma mère, franchement. Remercier parce que aujourd'hui c'est un jour le plus grand de ma vie. Monsieur Moussa Tiegboro Camara. Monsieur le Président. On vous avait notifié la dernière fois ce pourquoi vous comparaissez devant ce tribunal. Est-ce que vous me suivez ? Je suis, mais j'ai un problème de micro, monsieur. Je disais que les faits pour lesquels vous comparaissez devant ce tribunal vous avaient été notifiés la dernière fois. Affirmatif. Et vous avez répondu par la négative. Affirmatif. Alors, expliquez au tribunal ce qui s'est passé dans cette affaire. Saakite yewtere nden, jentitoɗon ko. Les conseils, je rappelle, tout juste un rappel. Vous assistez l'accusé. Tout juste un rappel, hein. Vous l'assistez. Merci. Merci, monsieur le procureur, monsieur le président, s'il vous plaît. Merci, monsieur le président, honorable assesseur. Est-ce que non nana? Je voudrais vous demander de me permettre d'accomplir un devoir, celui de rendre hommage à Dieu, le Tout-Puissant. Saakite yewtere nden, jeejo. De me garder son souffle jusqu'aujourd'hui, après 13 ans d'accusation. Je voudrais également remercier ma mère, franchement. Mi faala yo on pooɗo moƴƴan nowru e ko woni e yewde kon, parce que no waawi feƴƴude inaperçu hara goɗɗo wattanaali lay mum. Ko honɗum kanko Moussa Tiegboro o yewti ɗo, en aro e point je ko honɗum reteneten. Faala yo wattan ɗo yila e goɗɗum. Ko feƴƴi ko tawata mi sikka boy wattanoya e yila e muɗum. Saakite no moƴƴa yewtere nden, pooɗo moƴƴa nowru ko honɗum Moussa Tiegboro yewti ɗo. Naa ko en alaa yahoyde ko honɗum o wooli fii version makko on e ko feƴƴi. Ko 5 premières minutes ɗin ɗo mi faalaa yo on heɗito. Yewtere nde o yewti ɗo ndon no ton toɓɓun toso kunni. Kun tawata hikun fanɗi. Mais si en wattanii yila e makkun, en waaway heɓude hikma njano faamen moƴƴa. E o procès ɗo, faamen moƴƴa kadi sonjaa mo wonduɗen e nder communauté meɗen on, e nder leydi meɗen ndin. Grosso modo, procès on, en fait, fii no waawiren faamirde mo. Donc, pooɗe moƴƴa nowru heɗito ɗo. Remercier parce que aujourd'hui, c'est un jour le plus grand de ma vie. Monsieur le Président, Mi yiltiti. Je voudrais vous demander de me permettre d'accomplir un devoir, celui de rendre hommage à Dieu, le Tout-Puissant, de me garder son souffle jusqu'aujourd'hui, après 13 ans d'accusation. Je voudrais également remercier ma mère, franchement. Remercier parce que aujourd'hui, c'est un jour le plus grand de ma vie. Monsieur le Président, je voudrais également remercier le président de la République qui a bien voulu que ce procès ait lieu. Je voudrais également et très sincèrement remercier mon épouse, Adja Roumiatou Diallo, pour m'avoir accompagné pendant les 13 ans de difficultés, de pensées, d'accusations fortuites. Bien. Goɗɗo mi yi'i windi ɗo, en fait, ko mi faalano yi'u kon, goɗɗo windi ɗo, sa femme est peule. En fait, en alaa juutinde parce que ino woodi piiji buy ɗi yewteten. Mais ce qui est intéressant, ka yewtere makko, il a remercié d'abord Dieu. Ensuite, il a remercié Monsieur le Président. Ou d'abord, il a remercié sa mère, je pense. Oui, il a remercié Dieu. Il a remercié sa mère. Il n'a pas remercié ses parents, peut-être que sa mère qui vit. Ensuite, il a remercié le président de la République. Il a remercié sa femme en nommant comment s'appelle sa femme. C'est extrêmement important, hein. No waawi wonde Ruqiyatu Jallo hara ko Jallo mo Wasolo. Ça peut arriver. Mais pourquoi o remerciaali parents ɓe makko ɓen ɗiɗo non, o remercie neene makko tun? Première observation à faire. Mais ɓay o remercie neene makko, o wowlaali kadi innde maɓɓe. O remercie kañum colonel on, o wowlaali innde makko. Mais o ari o hewti senngo ɓeyngu makko tun, o tawi ko maa o wowla innde ɓeyngu makko nden e yettoore makko nden. Wattani ila moƴƴa. Anndi ton hankin mi yewtuno en goɗɗum. Hecci hankin kadi mi yewtuno en goɗɗum. Saakite moƴƴa yewtere nden, fii Alla e nde hewtu, jamaa on annden manipulation wonɗo e hoore meɗen on, annden ko honno tawiri en fini, e ko ko finuɗen ɗo, en duwaaka ɗaanaade. Parce que pullo on o foofaagoy. Pullo on hinaa o kuyon. Pullo on o foofina, o kuɲenete woni. Par extension, Guinéen jon en général, kono ɓay ko pullo mi ɓuri anndude fii mun, ko ɗum waɗi si miɗo insistude fii makko mi yewta. Hankin ka mi wi'i, l'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. Woɓɓe addanoyno men message ji inni, mi généralisi. C'est vrai, mi yaafino e ɓee ɗoo ko tawi mi généralisi. Kono jooni yeggiten yewtere nde wi'ugol l'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. Yeggiten Peul on jooni. Quel est l'ennemi de l'homme? C'est l'homme lui-même. C'est-à-dire, tanaa neɗɗo on ko neɗɗo goo kadi. Hay si kulle ɗen hino ɲaamude yimɓe ɓen hannde ɗoo. Kono ɗen kulle ɗon ɗe ɲaamataa neɗɗo on, tawa kadi yimɓe goo wonaali sambo ɲaamugol on neɗɗo ɗon. Donc, si en ittii neɗɗayaagal ngal, en wattii pullo on, anndee l'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. No woniri non kadi l'ennemi du Malinké, c'est le Malinké lui-même. Et l'ennemi du Soussou, c'est le Soussou lui-même. L'ennemi du Forestier, c'est le Forestier lui-même. C'est simple parce que si nous partons du principe que l'ennemi de l'homme, c'est lui-même, c'est l'homme lui-même, donc allons par cette déduction que l'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. C'est très facile. Haray mi arta e pulal ngal, o parti ɗo, ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori ɗo. Si ɗon annditi asewe mi inno no demandiji no waɗa fii liberugol Monsieur Dadis Camara. Mais min mi sikka laatoto. Mi jonni non raisonji ɗin ko ɗum hatta laato. Premièrement, parce que dossier on si ko yo heɓu forme wona ko sincère e gite kañum CPI on, ko ma ɓe ɓurta mo maintenude nder ton parce que ko kanko woni starjo on. Starjo dossier on. Procès on si o tawano ka procès on waɗata. Donc c'est comme si a inni hiɗa waɗude omelette inna kono woofoonde nden tawetaake. Haray ko honɗum omelette wonɗa e waɗude? Donc capitaine Moussa Dadis, hay si tawi hara sariyaare nden hino pesuno e faveur makko yo accite, ɓe wata mo accitude. Mi wowno ɗum e asewe on, hannde ari confirmé ke ɗon parce que ɓe rejeti demande de liberté provisoire makko on e waɗugol mo en résidence surveillée, ce que vous devez retenir. Ko piiji tati e ngal ɲallal hannde ɗo. À part ko ko mi waɗi ɗo, kun ɗo virgule on fii on anndu. Si min ni hanki wonɓe e innude on, pullo on ko maninkaajo woni contre makko, mi sakkitoyi yewtere nde wi'ugol famiiji ɗin ɗi jilli, ko hombo miijotono Moussa Tiegboro ɗo? E hoore ɗo wowli ɗin fof e hoore fulɓe ɓen, sonnaajo makko on ko pullo, tawɗo soutenir mo pendant 13 ans e ko ko inaa mo tooñiraa ɗo fof, oo ɗo ino wondi e makko ka suudu. Damaro, Amadou Damaro Camara, wonɗo on ka kaso fewndo ɗo ni, honorable Amadou Damaro. Ɓeynguuli makko tati mi sikki o jogii, ɗiɗo e maɓɓe ko Fulɓe. Monsieur Alpha Condé, ancien président, o jombi, o seedi, o jombi, o seedi, mais ɓe o ɓuri nantondirde e muɗum on, hara na Jene Kaba ɗo. Ko Hajja Mama Kanni o wiyetee. Ko Pullo. Kala ɓe annduɗon, ɓe cadre ɓe wonɗon e yiide ɗo, si ɓe alaa sonnaajo Pullo, wo haray ɓe mari njaatigiijo Pullo. Jooni non mi lanndike on ɗo. Ɓee ɓiɓɓe ɓe Muusa Ceegoro Kamara ɗo, ɓe tawata ko o wi'eteeɗo Ruqiyatu Jallo jibinani mo ɗo. Ɓee ɗo si innaama gere yo waɗe entre Pullo on e Maninkaajo, maa ɗum Pullo on e Koniyakaajo. Ko honto ɓee ɗo ƴettirta, ko hombo ɓe bambanta? Ko neenelaa maɓɓe on kaa ko baabalaa maɓɓe on? Sifa ɓee ɗo non kadi no ɗuuɗi goy. Tawooɓe ɓen jooni ko inverse on. Ɓen Fulɓe tawɓe kañum kadi no ƴetti ɓen tawɓe ko Maninkaaɓe maa ko Soosooɓe. Si gere non innaama yo waɗe ɗo, ko pinkaaje ɗen tawɓe ino ɓornii ɗe piiridetee muuɗum, kaa ko tawɓe ino waɗi ɗi garambuubuuji, waɗi ndu puutooru, maa waɗi kala ko waɗata ko ɓee ɗo nanngodirta piirida. Wattane yila moƴƴa. Ko ko waɗi ɗon no ndaarire cenɗe ɗiɗi. Hiɗa waawa ndaarirde o métissage ɗo, o mixage ɗo, sous l'angle de la traîtrise. Inna ko honno o sonnaajo ɗo kañum waawiri wonirde ka Moussa Tiegboro, après ko waɗi kon 28 septembre, o seedaali e makko, o yalti. Parce que en fof hiɗen anndi propos ji ɗi kanko kañum Tiegboro ɗi wowlata ɗen e hoore Fulɓe ɓen. Hiɗen anndi ɗum ɗon. En yiiɗi ko honno woni e waɗirde. O problème ɓe ɓe lekki ɗo, ko mari ɗo fewndo ɗo, atiiɗo memminde fii muɗum on, les vendeurs de médicaments, atiiɗo memminde fii muɗum on ko kañum Moussa Tiegboro, ati memminde on dossier pour la première fois. Attaque yeeyooɓe lekki ɓen. Ko ɓen kadi yeeyooɓe lekki rewraynoo e siɓɓe makko e weldiɓɓe makko, ara yiida e makko, proposana mo piiji haala ka wallinee taw. Ko e ɗum ɗo o wuurunoo. Enen ɗon anndi ko njelo fewndo ɗo ni dossier ji mum woni ka CRIEF. Ɓe tawata woɓɓe ɓen ko kanko Moussa Tiegboro woni ɓaawo mum. On annda. Moussa Tiegboro non ɓe o ɓurnoo bonande ɓen ko Fulɓe. Mi alaa e on débat ethnique ɗo. Ko mi woni e yaltintinande en ko en anndu. Si on est réellement objectif, haray na waddi ɗin tun non entre jama on. O sonnaajo ɗo no wawnoo wiide, "Mi seedi e o ɗo." Kono mo anndi na ɗum woni nder ton. Himo anndi kanko arooɓe yiida e moodi makko ɓen. Ko ɓen tawɓe kadi ko jeyaaɓe ka leñol makko woni e arde yiida e moodi makko, jeeja ɓe, yewta ɓe, faamotira. Politique ko jinna. Ñande non humpitoɗon ko feƴƴata entre cadre ɓe ɓen e ko woni e feƴƴude entre leƴƴi ɗin, on fiifoto, tutton. Parce que on taway no luuɓi, no ñiddi. Deuxième angle ko yi'oton e nde yewtere makko ɗo, ko ko waɗi ɗo kon, ko waɗi o yaltini fii ɓeyngu makko ko Pullo, ko parce que no waɗa wondema procès on ko entre Fulɓe ɓen e leƴƴi luttuɗi ɗin. Donc ko yo yaltin o anndina kanko aw ɓeyngu makko ko Pullo dey. Donc on traitement ɗon ko wi'ugol ko min e esiraaɓe am ɓen nanngodiri. Mi anndaa si on faami moƴƴa, ko honɗum waɗi si o yaltintini kun parti on ɗo. Ko fii yo heɓu faveur meɗen on. Annde awa, contrairement e ko wona wi'eede hoore makko kon, na o contre Pullo goy. Ko système o wonnoo mo utilisude pour preuve himo yiɗi Pullo on. Ce qui est un fait. Hannde ɗo, si marchandise ma o sottay, a waccay Fulɓe ɓen. Huwotira e maɓɓe. Kala ko nannguɗaa Lagine, mo tawata Pullo on tawaaka e nder muɗum, haray anndu ɗum ɗon boni. Plus haut sommet ko goɗɗo nanngata fii muɗum Lagine ko fii laamu. Si Pullo on ɗowtaali goɗɗo e laamu, laamu ngun heɓotaako. Jooni non ko mi faalaa en lanndaade ɗo ɗo yen feƴƴude. Haɗi non o Pullo ɗo ɓay jaka huunde marsataa ɓaawo makko, o annda go'o taw valeur makko on. Ɗimmol muɗum o wallitoo kadi mo makko on kadi jooni awa. Ɗo anndi woɓɓe aray ɗo jooni ina toola, men anndiraama ɗum yawgol e on terrain ethnique ɗon. Ko jamaa on fof wonɗaa e noddude. Oui, c'est vrai, ko jamaa on fof wonmi e noddude. Mais si tawi wonaa ɓe noddeede ɓen, luttuɓe ɓen no nanude faama ara. Tawɓe ɓen hinaa ka leñol men ɓe jeya. Kamɓe ɓe faami, parce que o équipe toon on anndaa ko njelo woni e nder makko. Kamɓe ɓe anndi ko manipulation wona ɗen e waɗeede. Kamɓe ɓe yiltitike. Mais tuma ɓe inni sutagol e woɓe ɓatooɓe, tawa eɗen mari idée goo ko hakkunde men tigi wonɗen e gerdude taw. Ko honno ɓe hoolortoo en? Si tawi ɓe tawi si innaama janfa, nde ɓe waɗa ka wo goɗɗo e meɗen sortoto ara wallitooɓe. Si tawi hakkunde meɗen kadi hiɗen yaade haa janfondiren, ɓe ko honno ɓe hoolortoo en ɓe inna ɓee ɗoo eɗen waawi ɓe jonnude hoore meɗen? Ko yon angle ɗon mi woni ardirde goy, ko on mi faalaa kadi yo yi'u faamo. Anndon tanke en hollaali hakkunde men ɗen laaɓotiri. Hakkunde men hiɗen yiɗindiri. Hakkunde men hiɗen jogondiri. Toujours luttuɓe ɓen aray profita e hoore meɗen. Ça, c'est indéniable. Hannde ɗoo ɓay o nanngaama, o darike yeeso baarowal ngal, o anndi hannde kadi sort makko on ko hakkunde justice o, mo tawata taw no gasa en commentaali. Mais ko hombo woni procureur o procès ɗoo? Ko honɗum jo? Yo on anndu manipulation wonaa ɗo e waɗeede on. Division mo tawata on forowol banaana ngol haanuɗe wattande yila e muɗum hara en glissaali. Voilà pourquoi meɗen wi'ude on wattane yila e o procès. So on alaa ko moƴƴi ko wowloton fii o procès tan wowlu ko boni. Hannde ɗo, je suis peiné de voir que finalement délibération on inni kañum monsieur Dadis Camara accitetaake. Woɓɓe non inna jooni que c'est hypocrite kon ko wonɗa e wowlude ɗo toola. Parce que ko onon fof lanndino yo procès o waɗu, an tigi ɗa tawa e famille des victimes. Oui, c'est vrai. Mais hannde ɗo o procès, parce que en yewtuno hecci hankin, piiji ɗiɗi o waataake accitireede. Arano on e majji, koko tawata kon sincérité procès on ko kanko vedette on ko ma o mare. Mais wattoyɗen ɗon wi'uɗen, wonɓe ɓen ka CNRD no waɗde règlement de compte nannga mo jogo. Mi yi'i ɗo non ko ɗum ɗon ɓuri prévalude e ɗiɗo fof. Naa ko tawata CPI on kon hino ayni procès on. Parce que jentiteeɗo argumentji jonnaaɗi ɗin haɗi o waawe acciteede kanko, monsieur Dadis Camara, o wona en liberté surveillée. En d'abord, ça c'est indéniable, statut alaa innuɗo hino prévoyude fii ancien président ka législation meɗen. Ɗum ɗon on alaa nder ton. Tawo won hara ko e on ɗon basete. Il n'y a pas de statut pénal spécial fii on ancien président non. Statut pénal on en alaa ka nder ka meɗen pour un ancien chef d'État en alaa. Mais est-ce que ɗum ɗon hanno prévoyé nun annde fii mun ado procès on fuɗɗeede? Parce que ko tribunal ad hoc woni e juge ɗo, ka o procès wonɗo ɗo ko procès tan, parce que eɗen anndi ko cour spécial. Ko cour, ko wona e waɗeede ñaawee ɗo, goɗɗo goo, par exemple, waɗata infraction ma délit ma crime, fewndo ɗo inne ƴette adde naade ɗum ɗon, parce que assise ji no waɗeede. Tawetaake, never. Ni, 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 hay si goɗɗo warii ɗo ni lanɗo, o eddetaake, o inne e ñaawoore ɗo, ɓay o procès fewndo no waɗde yo naade nder ton. Waɗata. O procès ɗo ko fii ka 28 septembre on tun. Fii on ɗum non ɓe prévoyano ɗum ɗon. Anndugol maɓɓe ɓe yewtidi e makko, ɓe holni mo, ɓe inni mo rien ne t'arrivera. Hanno ɓe prévoya ɗum ɗon si tawi naa ko eɓɓanano. Parce que no anndano. Un. Deuxièmement, feeji ɗi ɓe poursuivi mo fii mun ɗin ko ɗi extrêmement grave. Sabu ɗin ɗon ɓe waawataa mo accitude. Mais mi lanndike on, Hussein Habré, feeji ɗi o poursuivanoo ɗin fii muɗum, ɗi wonaano kanji grave. Kono ko honto o waɗanoo kanko Hussein Habré? Procès makko on taw ko Sénégal waɗanoo, o waɗa kadi à résidence surveillée. Donc ça veut dire en réalité hay si fait on no ɗon, mais pression on kañum kadi no ɗon. Troisième raison évoquée ɗon, fii question équité on de tous les co-accusés. C'est-à-dire, hannde ɗo kanko ko tooñaaɗo. Woɓɓe goo kañum kadi ko tooñaaɓe, donc ko wiyetee co-accusé ko kaari tooñaama, kaari tooñaama, ɓe fof ko tooñaaɓe. Donc kanko waataake yaltineede ɓen ɗon ɓe accee nder ton pour une question d'équité. Parce que so yii symbole justice on, balance on hino feppi. Ko ɗum woni jamaa on fof ko fonneter nder ton. Naa yo wi oo ɗoo no ɓuri oo ɗoo, oo ɗoo no ɓuri oo ɗoo. Kono mi lanndori on Alla. Hino woodi ɓurɗo wonde juste ɓuri Alla? Alaa. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Bala. Ene Alla hinaa kanko ɓuri wonɗo e nunɗude e nunɗuɓe ɓen? Mais Alla tigi ka ñaawoore makko, lamɓe ɓen ɓe ñaawetaake ko enen ñaaweteɗen ɗon. Himo waɗani ɓe tribunal spécial ka ɓe ñaawetee ɗon. Fii on ɗum, ɗum ɗo prévalaali e makko ɗo, tawa hara annditete, oui, pour une question d'équité, mais équité on kanko ko président, ancien président jonu. Donc, pour faire simple e raɓɓinɗinangol on yewtere nden, ko ko mi wi'i on kon. Monsieur Dadis Camara naati e piège mo tawata ko règlement de compte wona e waɗeede hoore makko. Je l'ai dit depuis le début. C'est courageux ko waɗi kon, argol ngol présento. Si procès on kadi waɗano de manière juste, Tigre kañum kadi arayno, El Tigre. Ko ɗum woni Konaté, Sekouba. O arayno. Kono puisque il faut faire l'agneau de sacrifice, ko ma o yaɗee ɗon. Ko ɗum ɗo non oɗa yi'i. Kañum ceegboro. Donc, terlen ɗon ko honɗum wonɗen e retenude, ce qui est positif, c'est que ONG ji ɗin, parce que ko demande ji waɗiranoo de part et d'autre. Partie civile on ko ɗum woni victime ɓe ɓen, e accusé ɓen mo kala naaduno demande fii dartagol. Accusé ɓen ɓe naadi demande fii yo taw kañum Monsieur Dadis Camara, o yii ko sonkuno ko nde ñande o moni fii yo heɓu liberté provisoire, ma ɗum o wona en résidence surveillée, o waawaali heɓude ɗum ɗon. Est-ce que no mo mari chance ji fii waɗoygol recours kadi? Oui, mo mari chance ji waɗoygol recours. Si tawi goɗɗum change e cas makko. Par exemple, o heɓi danger ka woni nder ton, danger tawoowo on ɗon holli flagramment goɗɗo faalaama yanude e makko, wara mo nder ton. O itte, o naɓe e nokku goo ka tawata sécurité makko on wona e préservé, un. Deuxièmement, état de santé makko on dégradé de telle sorte que ko ma o yaltine, o naɓe, par exemple, e laptaan. Si ɗum ɗo kadi waɗi, sifa ɓe ɓe annduɗon ɓen hino ka kaso, nde ɓe nawnunoo ɓe naɓanoo kañum kadi ka laptaan, kanko kadi mo waawa heɓude ɗum ɗo. Ko ɗiɗo tun waawata mo permettude, si tawi invoquaka toujours gravité accusation ji ɗin e hoore makko. Ɗum ɗo non, ça peut arriver à tout moment. Haray ko yewtugol on ɗum ɗo tun fii on anndu côté maɓɓe on ɓe rejetanaama demande on, donc o lutta e nder ton, o ɓurtay non tuma o ari ka baarwal o, e ɓurtay anndude kadi ɗin gunndooji, parce que hannde kadi o anndi jaka on neeɓay nder ton. Ko yewtanoo kon ka yaasi na ɗum woni e waɗde procès o yaltinay non hannde kadi gunndooji muɗum ɗin. Il faut s'attendre à ça. Côté partie civile on kadi, hari demande no waɗanoo wondema e hoore maɓɓe, ɗi ONG ji wonɗi e agisude ɗin fii accompagnugol victime ɓen, wondema ɓe alaa agrément ji yo ɓe yaltine ka nder salle to wata ɓe jonne parole. Ɗum ɗon kañum kadi ça a été rejeté. Finalement, ɓe wonay ka nder salle nder ton, ɓe heɓay kadi parole on. Donc, ils sont fondés de droit d'assister les victimes ou bien les familles des victimes. Haray ko ɗum ɗo woni ko reteneten ɗon on. Aren non jooni e yewtere tawnde nden ko fii ko annduɗon ɗo en yewti fii mum, o affaire Mirador on. Mi faala non yo jentito ɗo, ko tawata hayray on fuɗɗinoke saakite yewtere nden, on ɗon tawɓe ari on ƴetti men ɗo en marche. Ko tawata monsieur, kañum Ousmane Gawal o yewti e on wi'eteeɗo Grand, o wi'ete, émission wi'eteeɗo Grande Gueule, e on émission maɓɓe tawɗo on ko o radio inneteeɗo on kan, Espace FM, du groupe Adafo, e o émission maɓɓe wi'eteeɗo Grande Gueule. Ça me gêne un peu de parler de ce sujet, mais j'ai un devoir de vérité et un devoir de confraternité vis-à-vis de... Il est toujours là ? Ah, d'accord. Ouais. Ok, mais monsieur le ministre, j'aimerais bien quand même vous faire réagir. Vous qui avez été membre très influent de l'UFDG jusqu'à très récemment, à ce prix qui a été octroyé à monsieur Cellou Dalein Diallo, le premier francophone quand même, hein, à avoir obtenu ce prix Frederick Naumann. Qu'est-ce que ça vous fait d'abord en tant que Guinéen, mais aussi voir que des efforts allant dans le sens de la paix, de l'éducation politique sont quand même reconnus à l'international ? Je ne sais pas qu'est-ce que ce père-là. Et est-ce que c'est un exemple que vous aimeriez citer ou encourager auprès des autres acteurs politiques ? Écoutez-moi, écoutez-moi. Moi, quand je suis démocrate, je ne prends pas de décision qui viole les textes que je gouverne. Quand je prends les décisions qui violent les textes qui gouvernent l'institution que je gère, ou quand j'ai des difficultés à faire des compromis, alors il faut se questionner sur la nature de sa démocratie, de son caractère démocrate même. Le démocrate, c'est celui qui fait l'effort de respecter les textes et qui fait l'effort de trouver des compromis. quand il y a des difficultés. C'est cela la démocratie. Et c'est le seul commentaire que j'ai à faire par rapport à ça. Pour le reste, ça ne m'intéresse pas. Vous estimez donc que ce prix a été accordé sans trop de recherche ? Moi, je ne sais pas. Je dis simplement que lorsqu'on est démocrate, on fait l'effort de respecter les textes qui nous gouvernent. Et ensuite, on recherche constamment le compromis. C'est cela la démocratie, c'est cela le bon démocrate, et c'est cela le démocrate. Et c'est ce qui a caractérisé ceux qui nous ont inspirés. Vous prenez Mandela, c'est quelqu'un qui a toujours recherché le compromis, y compris avec ses anciens bourreaux. Et il est allé au bout de lui-même pour trouver les compromis et les solutions pour stabiliser son pays. C'est pas quelqu'un qui s'est radicalisé sur sa vérité. Et donc, pour vous, Cellou Dalein Diallo ne mérite tout simplement pas ce prix. C'est un radical, là, si je vous écoute. Vous parlez de radicalisation. Je dis simplement ce que je dis. Moi, j'ai été clair dans mon propos et je ne veux pas ajouter une autre parole là-dessus. Non, vous dites que vous préférez quelqu'un qui ne se radicalise pas sur ses positions. Non, je sais pas que je préfère ou pas. Je dis le démocrate, c'est celui qui recherche des compromis. Bien. Et c'est pas quelqu'un On vous attend. qui reste figé sur ses propres positions. D'accord. Allez, on vous attend en studio, comme c'était prévu mercredi, donc. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, Ousmane Gawal Diallo, le porte-parole du gouvernement. Merci à vous qui nous rejoignez. Voilà. Ɗo en artu e commentaire fii deuxième point meɗen on, ko tawata kon ɓe annuli émission on. Mi fawla en yiltito e kun divers on ɗo. Ɓay ɓe inviti ɗo hannde kañum Ousmane Gawal, tawɗo on ko gorko hersay, na gorko suusay, ko gorko hersay. En nanii ɗo ko toɓɓe ɗiɗi ɓe lanndii mo fii muɗum hannde ɗo. Toɓɓere aranere nden ɓe lanndii mo ko honɗum feƴƴi tigi tigi on, ɓay ɓe nanii wonndema émission interdisama ko laamu ngun sali. Ɗum ɗon en commentoyay jooni si en arii ka toɓɓere meɗen ɗimmere ɗo, nde yewteten ɗo jooni développé. Mais ɓe lanndii mo ɗon fee tawɗo hannde ɗo fow hino yewtude fii makko. Ko o prix mo waɗunoɗen hanki yewtere muɗum mo tawata Alhaji Sellu jonnaama mo. Prix reconnaissuɗo wonndema ko ɓe neɗɗo ɓuttu, neɗɗo jam, l'homme de la paix. Ko ɗum woni prix on. Ɓe lanndii mo non kanko gorko hersay. Ɓe inni mo ko honɗum an yi'uɗaa e ɗum ɗo, ko honɗum maruɗaa ko yewtaa e ɗum ɗo, ko tawata haray meɗen haani faamugol. Annditon non o ko kanko wonno porte-parole on parti mo tawata Alhaji Sellu no ardi. Mo tawata hannde ɗo ko hay gaño maɓɓe weltoray kon ko innaa ɓe waɗanaama, parce que na Alhaji Sellu ndaareteeɗo. On nanii question kañum Mara on mo tawata on, Mara c'est un don e ɗi radioji. Parce que kanko mo anndi ko on no forowol banana ngol ferortee e hoore goɗɗo, o rewa, o glissa, o feƴƴa. Moussa Yero essayino taw, Madame Sow, o essayino kono tawi kanko ko woni e lanndaade kon ko flagrant, wata yaltitude. Mais Mamed Mara no anndi ko on no ɗenngal goɗɗo pooɗirte, o pooɗi ɗenngal ngal, o naɓi mo non e on terrain ka Tirimoro. O tippi ɗon tun waɗi fuu, o yehi. O yanaali o lanci ñiiƴe ɗen, heureusement. Kono o fukki fukkande njande kufune on yani. On kufune ko honɗum? Ko kufune mo tawata haray woɓɓe no joganinoo mo doute. Est-ce que ɗi sonjaaji ɗi tawata Guinée no heɓude, est-ce que na kanko woni ɓaawo ɗii ɗoo? Fewndo tawi ɗo on sur le plan international, innegol Guinéenjo hendike o prix ɗo, kala Guinéenjo no haanono weltorgol ɗum ɗo. Hay tawaaɓe ɓen ka parti tawɗo haray ko contre kañum Alhaji Sellu, no haanono weltorgol ɗum. De surcroît ko kamɓe woni premier francophone ɓe hendiiɗo o prix ɗo, d'après information ji ɗi men hendii ɗin. Kanko non na dey weltorgol ɗum ɗo o waɗi, kanko gorko hersay. Ko o wi'i wondema si tawi Alhaji Sellu o prix ɗo mo ɓe heɓi, si tawno réellement ko ɓe démocrate nu, ɓe waɗayno compromis, harayno ɓe wonano radical. Ko oɗo non yalti e parti goy. Hara nun ko neɗɗo tawnooɗo haray na marɗo rancune, tawnooɗo haray no nunɗi, no hersa, no anndita janngo e janngo, piiji ɗi no waawi sansude. Mo haanuno wi'ugol tun que c'est bon pour lui, kono commentata o haaɗa ɗon. Kono à chaque occasion, kanko gorko hersay, ko ma o yaltina tooke ɗe o mari ɗen ka nder ɓernde makko. Mo tawa non e o jonno ɓe go yo idée fii lekkol on. No woniri non mo tawa kadi fii yo suudu ndun hette. Oɗo non ko haa honde tuma oɗo o jokkay kañum mo makko on. Arten non e ko fuɗɗornoɗen yewtere nden non. L'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. Est-ce que ɗum ɗo vérifiyaaki e nde yewtere an ɗo? Ko ka Usmaani gorko hersay on non goy annduɗen tawo. Kaaji woɓɓe goo no ton ɗi tawata kamɓe ɓay ɓe alaa yewtude ka gunndoo ɓe woni e waɗde goɗɗi goo. Musiɓɓe, selen yanangol leƴƴi luttuɗi ɗin. Parce que en weddintinte woni e problème o, ɓurte mo woni aggravugol. Remen taw ka ley koyɗe meɗen, laɓɓinen taw nder suudu meɗen ndun, wonciten tande meɗen nden, maa laɓɓinen tande nde wonciten nder suudu ndun taw. Tant que en waɗaali ɗum ɗo, en yahay piiridoyɗen ka yaasi, heɓoyen konu hoyruri, arten ka naateɗen ɗon tawa ka naate alaa. Est-ce que ko en nanngu yanangol luttuɓe sikketen ko ɗum ɗo woni e moƴƴinde problème on? Kaa ko en gertaw moƴƴinen hakkundeeji meɗen, senndiniren ɗe guɓe e conndi? Voilà là où nous sommes en train de pécher. Sifa gorko hersa en ɗo ko njelo jogiɗen. Mi lanndike on. Hiɗen mari ɓe buy. Ko o geri haa ɓe sakki wi'eteeɗo Guɓoy on, ko liste on, liste mo nanoton innde muɗum. Wondema y a une liste noire, kala fokkituɗo yaltugol, o nanngete, o sakkete, ko Usmaani gorko hersay o, ko woni ɓaawo muɗum. Ko kanko tawi ko neɗɗo tawɗo o waawataa muññaade, o waawataa accude, so waɗaama goɗɗum o accataa. Marɗo rancune haa feƴƴiti. Est-ce que non jooni ka artugol ka point men haala makko hoolete? Tawnooɗo o wi'i ñande goo neene makko e baabe makko, o baabe makko no waɗi AVC ɓe nawni. Ko kanko wowli ɗum. Mawɓe ɓen noddaa lanndaa, si tawii hayfanii ɓe, ɓe inni kamɓe ɓe nawna. Mo aamaali wowlugol ko wonaa goonga, fii wota mi wi'u wowlugol fenaande e hoore mawɓe muuɗum ɓen. On o waaway wowlude goonga e hoore goɗɗo? Mi lanndike on. Aw hannde ɗoo, wattanen yila e ɓee ɓe wonɗen e ƴettude ɗoo, ɗo ma ƴuppen looci. So on anndu non ko njelo fayɓe makko, kanko Usmaani ɗoo, gorko hersay, ɓe o heddori ka nder parti nder ton, wonɓe mo waɗande fewn ɗoo toppiyaagal, espionnage, e wonɓe mo e waɗande missionji e nder Fuuta, on nanngay hoore mooɗon nden. On annda? Pendant que hiɗon ndaara Mori Konde ɗa, hiɗon ndaara Dumbuya ɗa, hiɗon ndaara Ammara ɗa, hiɗon ndaara ɓee ɗa ɗa, on alaa ndaarude ɓee ɓe marɗon ɗoo, tawɓe ko jibinanɓe mooɗon iwɓe Fuuta. Watte yila moƴƴa non yo jamaa. Il faut annden ko hombo wonɗen e cippirde. Bunɗo yaata guerre, mi wowlanii on ɗon, mi wowlitike. Lebido, ko ko ɓe innata lebido kon, mi yeetike on hay miɗo fooruno e mun ha. Ko on woni lebido, ko naatugol e nder suudu. Hara ko ndungu, lewru ndun alaa hino niɓɓiti pindon, lampu alaa ka nder suudu, baafal ngal ombe, suudu huɗo, fenêtre alaa. Inne hannde kadi ɗon nder ɗon mo kala mo hawri e mum wo yo eelo mo no ɓuri faalireede non. Ko ɗum woni lebido. Awa min non waɗeteno haa lanna mi hawretanooko e muɗum. No anndi fii on ɗum kon no mi waɗayno. Wiyete ton paf no lampo on ɗanninira ko mi waalo ka leydi plat. Si mi waalike ka leydi plat, miɗo anndi a bantotaako lan miɗo waali, ko si a helloto lan. En. Deuxièmement, ɓay miɗo anndi miɗo waali, wonɓe e seppude nder ton ɓen fof, ɓe aray ɓe yaaɓan mi tun, mi annda on to ɓe woni, mi annda ko honno mi eelortoo ɓe. Donc, non seulement miɗo préveni hoore am mi memetaake, mais miɗo anndi ko honno mi memirta luttuɓe. Aw ko ko wonɗen e waɗde ɗo kadi ko lebido. Sa waawaali anndude ko honto waalotoɗaa fii kala wonɗo e arde o ara o rewa ɗon waawaa mo yiide, anndaa no lupporoɗaa mo, a sonjoto. Tawti kadi on lebido ko on ɗum evitata. Ko gergol ngol wona ka seraaji. Fow si memminike ko seraaji ɗin ɓe woni e ɗaɓɓitude no ɓe yehira. Ko ɓuri kon hakkunde on ɓe arata, lebido non waɗetaake e suudu ndu tawata danki no nder ton maa huɓɓirgal no nder ton. Kala ko fusata, kala ko memete yaltinte nder suudu ndu. Ko ɗum woni condition muɗum on taw. Awa annden ngol lebido ngo wonɗen ɗo ko honno waɗirten ngo. Mi anndaa non ɗum si no waɗeede han jooni si no anndaa, parce que jooni yimɓe ɓen jooni accitiino ɗin woodunooɗi aranun, ɗi tawaynoo ko gollirtanooɗi hakkil. Arten non jooni e yewtere meɗen nden fii o bisbi waɗuɗo ɗo mo tawata déclaration contre déclaration. Mi faala non haray yen lanndo hoore meɗen ɗo questionji tati. Ɗo yen waawa anndude qu'est-ce qui s'est réellement passé. Mi faala non janngande en ɗo communiqué mo tawata on ko e on ɗon muraadu ndun fokkitiri. Hanki en wi'uno Alhaji Sellu hannde, ɓe ƴettayno en otage ondiji ɗin fow. Hari ɓe invita Sabari, hiɓe invita Mirador, hiɓe invita On refait le monde, ɗun ko émission tawɗo ko Jooma FM. Ɗii ɗoo fow hari ɓe invita ɗi ka ɓe araynoo ɓe yewta. Mais puisque no anndaa ɗun ɗoo waɗirtaake nii tun, kanko Usmaani mo anndi en matière de communication, ko honno piiji ɗin dartortee, ko honno ɗi gerdirtee, ɓe ƴetti dispositionji nder ton. Mais jentiteten non ɗoo communiqué mo tawata ko kañun groupe Fréquence Média on waɗi. Annden non taw groupe Fréquence Média on ko hombo jeyi mo? Ko opérateur économiquejo wi'eteeɗo Antonio Souaré. Taw ɗon lebbi seeɗa ɓaawo ɗoo nun o heɓuno problème kanko e laamu ngun fii Guinée Games. Yehi haa Lonagui on jatti ɗun ɗoo juuɗe makko, fii kala himo marnoo goonga on senngo makko, sariya on hino wallitii mo. Kono ɓe dooli mo. Ko kanko kadi woni yaltinnooɗo imageji wonde ma himo ari waɗugol jogging ka stade Général Lansana Conté de Nongo, wo pick-up o ari tippi ɗon. Ko kanko kadi woni fayin tawnooɗo hino marnoo garde corps, ɓe ari ɓe jaɓiti mo garde corps on, ɓe ari en nombre e hoore makko wiñu wiñu. Ko kanko heɓi ɗii ɗoo fow. Ko kanko jeyi Six Média, si je ne m'abuse. Ko kanko kadi woni jeyɗo oo ɗoo radio mo inneten ɗoo FIM, parce que hari yimɓe ɓen anndaano ko hombo woni ɓaawo FIM. Mi leva ɗoo non coin de voile, parce que yimɓe ɓen hino sikkude wondema min Tola miɗo gollidude e émission Mirador on, et par ricochet d'ailleurs ko mi finansaaɗo kañun Antonio Souaré, kan haala mi nanii ka. Je vais tirer à boulet rouge hannde ɗoo e kanko Antonio Souaré hannde ɗoo, fii o waawa anndude min e makko min alaa fus ko min wurndiri. Jantiteɗon non communiqué on. Ou en raison de pression politique que le président du conseil d'administration du groupe Fréquence Média aurait subi. Jentite moƴƴa non. Journalisme on hino mari conditionnel. Ko honɗun woni conditionnel? Ko tuma tawi a fellitaa goɗɗun si no yewteede, saakite moƴƴa yewtere nden. Mi jeeji on. Waɗa conditionnel, ko ɗun woni no waawi wonde waɗi, maa ɗun wonde ɓe utilisa conditionnel on fii accangol hoore maɓɓe laawol ngol ɓe sortora. Hara ɓe anndi few waɗii goy, kono ɓe waɗa ngal dambugal ɗon fii si sofoyi ka ɓe fuutoroya ɓe yaha. Waɗuɓe journalisme on hino anndi ɗin genre journalistiqueji. Ko honɗun conditionnel on waɗirtee? Ko fii si innoyaama yaa convoqué, lanndeɗaa, ko tawata sariya on no waawmaa nanngude si a fenii, wi'aa, "A, ko mi wi'i dey wondema mi tanƴini, mi fellita." Ko ɗun woni on conditionnel. Jooni non faamen ɗon piiji ɗiɗi. Groupe Fréquence Média on e conseil d'administration muuɗun on e président conseil d'administration on. Ɓe inni en raison de pression politique que le président du conseil d'administration, ko ɗun ɓe innata PCA, de groupe Fréquence Média aurait subi la radio FIM est au regret de vous informer que son numéro Mirador de ce lundi 10 octobre 2022 n'aura pas lieu. Ko ɗun ɗoo ɓe yewti, ɓe informi jamaa on. Wondema sabandema ko tawata kon hooreejo maɓɓe on maa hooreeɓe maɓɓe ɓen tawata waɗaama pression fii wi'ugol si o feƴƴii ɗon, si on émission feƴƴii ɗon, o yi'ay men. Ɓay non ko kimpa anndi bone, ko soppa wilti anndi bone kimpa. Kanko Antonio o soppanooma taw. Himo e fii wilitugol. Hiɓe négociide fewndo ɗoo ko honno ɓe jonnitirta mo Guinée Games on, parce que ɓe anndi goɗɗun ɗun no tawa haɗi ɓe heɓa organisation ka non, ko tawata kon kanko ɗimmooɓe makko ɓen activino. Ɗii ɗoo non démarche e négociationji, ɗi fuɗɗinoke gibi ado taw résultat on yaltude, ɗun ɗoo men yewtiino on fii muuɗun. Wondema ko ɗoo non CNRD anndata haɓidugol e maɓɓe Antonio Souaré, ko honɗun wonata conséquenceji muuɗun ɗin. En yewtiino ɗun ɗoo. Awa ɗin non démarcheji ɗi waɗude nder ton, kono ɓe profite non ɓe inni, si a faala non ɗun ɗoo yo laato. Ndu muraadu ɗaa non, naa yo ndu feƴƴoy ɗon goy, parce que wono e 4000, 5000, 6000, 8000 personnes wonɓe e ndaaroyde émission on. Men faalaaka ɗun ɗoo. Question non mo haanunoɗen lanndaade on ko piiji tati. Alhaji Sellu no duwanoo feƴƴude e midiyaaji tati. Ɓe feƴƴii bimbi on Sabari. Ko honno tawiri ɗaa kam ɓe waawaali feƴƴude? Première question, si tawi ko goonga ko wi'aa kon. Deuxième question on, Abubakar Diallo, ko ɓe noddata mo d'ailleurs ko le juste, ko ɗum woni nunɗuɗo on. Hino anndaa Abubakar ɓe ɓen ko Siddiqi ɓe wi'etee, ko ɗum woni nunɗuɗo on. Mais kanko wi'eteeɗo Taalibe on noddi mo le juste. Mi anndaa ko no ɓe wi'iri ɗum, si le juste, mi anndaa. Mais ko mi anndi kon professionnalisme, mi anndiri journaliste ɓe wonɓe ɓen on émission. À savoir Koto Akumba, Koto Diak, Amadouri, mi anndaa on ɗon on kono ara mi ɓattu no gasa kan kadi ara yo hecca e lan. E kañum frère Taalibe. Ɓee ɗoo fow ɓe mi woni e lintude ɗoo hawtondiri e makko kanko Abubakar Diallo, je vois mal yo taw ɓe wowla e goɗɗum ko tawata woodaaka ɓe tippi. Donc la question maintenant que je me pose, ko honno tawiri radio on waɗi déclaration mo tawata laamiiɗo radio on ari waɗi contre déclaration? Deuxième question à se poser. Troisième question à se poser. Mo tawata mi faala onon kadi yo lanndito hoore mon on question ɗon. Abubakar Diallo, tawɗo on o accitii radio, fii yo ƴette o halfine radio goo. O investisi ko ko investisi kon fow e o radio ɗo. Haa hannde ɗo woni vitrine première radio mo tawata goɗɗo hewtitotaako mo e affaire audimat on. O ƴettay risque tawgol no woɓɓe woni e wiirde non. Ko waɗiri ɗum ɗo ko buzz. Yaa haa tawata naa wi'ugol tun Alhaji Sellu feƴƴataa, ɓe alaa waɗde réaménagement programme maɓɓe on, ɓe remplacira ɗum ɗon goɗɗo goo. Ko honno tawiri oo ɗoo o waaway ƴettude risque pour une question de buzz o wowla ɗum ɗo hara alaa ka tippi? Ko on question ɗo mi faalaa ye lanndo hoore meɗen. Si en lanndike o question ɗo, en waaway anndude honto goonga woni. Mi faala non janngande en communiqué mo tawata haa kon kañum waɗi lasindoɗon ɗon non ndaaron faamon kon ɗum woni nder ton. Haa kon waɗi communiqué ɓe inni, c'est par voie de presse que la Haute Autorité de Communication, donc la HAC, a appris la non-diffusion du numéro de l'émission Mirador de ce lundi 10 octobre 2022. Ɓe waɗi non on ɗum, wo à raison de pression politique ɓe waɗi ɗum ɗon, entre guillemets, que le président de conseil d'administration du groupe Fréquence Média aurait subi. Kamɓe kadi ɗon, ɓe employé, ɓe ƴetti ko, ɓe ƴetti paragraphe oya wowliɗaa kon, ɓe waɗi nder ton. Ɓe wi'ay non, wo la HAC prend note de la réaction du président de conseil d'administration, donc le concerné lui-même, du groupe Fréquence Média, en l'occurrence Monsieur Antonio Souaré, qui a exprimé son désaccord. Mi arta ɗum ɗo e pular. HAC on ko ɗum woni ndun suudu laamiindu kala ko innetee fii affaire mojobere yewtooɓe ɓen maa winndooɓe ɓen, ko ɗum woni yewtooɓe ɓen ka radiyooji e winndooɓe ɓen ka journauji. Ko HAC on laamiiɓe. HAC on non wo kamɓe ɓe nanii e hoore ŋalaw. Ɗum kadi non ɓe naniraali de wi'ugol goɗɗo noddi ɓe. Wo ɓe yi'u hino winndaa. Ɓe nani kadi no wowlee ka radiyooji. Wondema on émission waɗetenooɗo hannde Mirador, o waawaali waɗugol sabannde ma ko tawata kon hooreeɓe laamiiɓe radio on wi'aama si émission on feƴƴii ɗon tun dey on annday. Ɓe wi'i non kono fow e muɗum, ɓe yi'ii kadi on wi'aaɗo on ɗon laamiiɗo radio on ko wowli kon ko tawata o ari dey o lunndike ɓeeɗa ko wi'i kon. Donc, il est en désaccord, o tawtaali kon ko wi'i ɗon kon. Ɓe inni non ɗum ɗon on, kon ko on ɗon waɗi ɗon on, on communiqué ɗon on hino contredise, donc hino yiltito ɗum on. Et qui exprime son désaccord avec le communiqué de la direction générale, ɗum ko ɗum woni communiqué mo men janngani on naanen on ɗon, et rassure, kamɓe HAC on, rassure ne faire l'objet d'aucune pression venant de qui que ce soit. C'est-à-dire kañum winndunooɗo, wi'aa ɗon ko kañum laamii ɗon. Il est en désaccord, o wallini ɓernde jamaa on fondo maɓɓe on wi'ugol wondema awa kanko dey hay gooto menasaali mo. Donc ɗum waɗi o fenni hannde kadi journaliste ɓe makko ɓen wowluɓe ɗum ɗon ɓen. Ɓe wi'i la HAC prend à témoin le président du conseil d'administration du groupe Fréquence Média et la direction générale de FIM FM pour annoncer qu'elle n'a exercé aucune pression sur la responsabilité de ce média, sur les responsables de ce média plutôt. Ko ɗum kadi ɓe wi'i ɗon. Ɓay hiɗen anndi no wi'eede wondema ko hack on toujours arata yanana journaliste ɓe ɓen. Hiɗen anndi Lincoln ko honno ɓe waɗirnoo ɗo pression hoore makko, ɓe suspandi mo ɗo pendant 7 jours. Finalement, on 7 jours ɗon woni 2 semaines. Ɓay non no anndaa ko hack on woni e waɗde ɗum. Tawɓe ɓen fewndo ɗo kon hack ɗon hino suspandi émission Africa 2015 pendant un mois, suspandi kadi journaliste ɓe ɗum ɗon, ɓay ɓe anndaa kamɓe kadi no rewee e maɓɓe. Ɓe inni non hiɓe laɓɓinde hoore maɓɓe, parce que autorité ji ɗin, ɓee ɗoo kadi no tawaa e nder muuɗum. C'est-à-dire autorité ji média on, hino waawa wonude o hack ɗo, taw ɗon ko kañum laami directement, no waawa wonde kadi laamiiɓe hack on, donc gouvernement on. Ousmane Gawal wi'i anndaa fii mum waɗaali mo, tawata on haala makko hinaa felɗo, jogitetaake goonga. Wowluɗo ko wonaa goonga e hoore mawɓe muuɗum, waawataa wowlude goonga e hoore goɗɗo goo. Ɗum ɗon on, c'est aussi simple que ça. On ɗon o ari o laɓɓini, o wi'i o anndaa fii mum. Kan haala ɗon ko haala ko taali fululu felele. Awa Abubakar Yaasin kañum kadi Jallo, doyen Yaasin, taw ɗon signi o communiqué ɗo, wi'i rassuri kadi jamaa on wondema ɓe waɗaali kamɓe kadi pression hay e gooto. Donc, responsable ɓe média on, ɓe waɗaali ɓe pression. Jooni non, si ɓee ɗoo fof ɓe waɗaali pression, ene Abubakar Jallo o finu tun, o hoyɗi wondema goɗɗum waɗay mo, immi o waɗi o déclaration ɗo. Mi lanndike en ɗum ɗon. Continue non déclare ɗum on communiqué maɓɓe on fayin. Voilà HAC qui reste attaché à la liberté d'expression et de presse. Ɗon mi faamaali kono ɓe faala wi'ede non. La HAC qui reste attachée à la liberté d'expression et de presse, haray peut-être à la liberté de presse aussi, et celle de la presse, encourage les journalistes à travailler en toute indépendance et en toute responsabilité. Wo kañum HAC on, ko ɗum woni ndu suudu haako ɗo, tawngo ko ndu ardii ɗum ɗo. Ndu wi'i wondema hindu jogitii tawgol ngol goɗɗo wowlay ko faalaa, hara tawata o hula. E kañum kadi non, hino no rerɗini kañum journaliste ɓe ɓen, yo ɓe gollu mo tawata hara goɗɗo yanataa e maɓɓe. Jentitee non o parti ɗo, wo en toute indépendance et en toute responsabilité. Ce qui veut dire en réalité, radio FIM on e émission Mirador on, o wonaa libre, o wonaa indépendant. Jooni non mi faala non yen aro e kañum Antonio Souaré. Mo tawata on ko kanko investisi e o média ɗo, haa hannde ɗo o média woni ɗo vitrine. Na o communicanjo kanko Antonio Souaré. Ko opérateur économique jo, homme d'affaires jo. Tawata en yeggitu. O waɗuno ligne d'avion, ko ɗum o waɗi compagnie aérienne mo inni Guinée Express, ka ko Guinée Airline o innunoo mo. O moƴƴini o centre d'entraînement mo tawata o formay ɗon joueur ɓe. Mo mari club makko on. Mo mari o Guinée Games ɗo nun hari. Mo mari ɗi chaîne ji ɗo tawɗi hannde ɗo ɗi rapportande mo. Mais ko ɗo non yi'oton différence on entre on tawɗo on ko neɗɗo évolueɗo e muraadu ndun, tawo on hino yiɗi, e on tawɗo on o yeeta waɗu ɗum ɗo kañum kadi, parce que ko ɗum ɗo jonnay ma doole. Kala média mo tawata ko homme d'affaires jo jeyi, indépendance wonata e makko. Parce que no ɓe yehi ɓe ɓiƴiri homme d'affaires jo on, o immoyto kan kadi o waɗa pression e hoore journaliste ɓe maɓɓe ɓe. C'est ce que justement je déplore. Ƴettugol ɗi ngayuuji ɗo, Abakar Diallo, Akumba Diallo, Lincoln Souma, Cabinet, Doyen Diam, ɓee ɗoo fof ƴetta ɓe ɗii ngayuuji ɗoo fof e presse. Ƴetta hawtindira ɗii ɗoo fof e nder case gooto. Ƴetta halfina goɗɗo mo tawata anndaa fii presse on inna e zéro, voilà une catastrophe. Parce que hannde ɗoo janngo ko habbi ɗen, ko ɓe ar ɓe waɗano en explication, ɓe inna nantondiroyaaka nder ton on. Ko ɗum mi yi'i humoriste ɗo ino kirɗini o inni wo ko feƴƴi ɗoo kon. No way wa si tawi ɓiɗɗo maaɗa, goɗɗo ara lutta ma ka yaasi. Inna ene baaben ma no ka nder suudu. O inna habbee lan mi yaha mi ndaaroya. O ara o tawa baaben makko tun tawa ko arɗo ƴantugol ñamaade. O inna kaari en arii ka yaasi ɗo no habbi no faalaa yo en yiidu. O inna hey yaw inna mi alaa ga. O ara o tawa ɓe ka yaasi o ara inna. Ɓe inni wo ɓe alaa ga. Fow hino anndi kan haala. Kañum yeetaaɗo on hino anndi, wiiɗo on yo innu alaa ga on hino ton. Kono si paykun kun arii inni, "Ah, ɓe alaa ga, ɓe yalti," ɗon on tigi hooloto. Awa on kirɗinoowo ɗon non o inni, wo Antonio Souaré ko wi'i, "Mi yeetike on wondema mi heɓii pression. Wota on waɗu émission on. Kono mi yeetaaki on yo on yeeto jamaa on wondema mi heɓii pression, wota on waɗu émission on." Jentitee moƴƴa yewtere nden. Antonio ko wi'i journaliste ɓe ɓen, "Mi heɓii pression. Si tawi tun ko maa Sellu ara e o émission ɗoo, wondema on pression ɗon on, o moƴƴanaa lan," ko ɗum o yeetii ɓe. Kamɓe kadi non ɓay ɓe contestude kon ko on tawata eno wadduɓe ɗon ko journaliste ɓe ɗuma, ɓe tawi yo ɓe yaltin muraadu ndun sur la place publique, hannde kadi jamaa on annda. Par contre, ko Antonio wonno habbanooki ko yo taw ɓe yaltay ɓe wowla no waɗiri non. Ko ɗum ɗon wonno Antonio faalaaka. Hara non en yeggitaali e saa'i o émission Mirador ɗoo, o arrêtuno émission ji makko ɗin radio on pendant 24 heures kaa ko 48 heures, sabu ko tawi ɓe alanoo kay yoɓeede. Ko honɗum waɗi ɓee ɗoo yo taw haa ɓe yaha ɓe yaltina ɗum ɗoo sur la place publique? Donc hannde ɗoo, woɓɓe innay jooni ɗoo wondema ko ɓay miɗo weldi e Mohamed Mara, règlement de compte mi woni e waɗude e makko kanko Antonio Souaré. Non. Ça ne m'intéresse pas. Mi alaa e ɗin règlement de compte ji. Je trouve ça d'ailleurs rabaisseur, yo taw a bambanay goɗɗo fii mo welduɗaa. Maa ɗum yana e goɗɗo fii on mo welduɗaa. C'est réducteur. Tuma yiɗaa goɗɗo waɗi ɗum, o anndu o fokkitii unoyagol, o yanay. Par contre, mi yeetike on goonga on ka o woni ɗon. Si o woni e hoore honɗum tigi de, so o bakike honɗum tigi de, mi wiwtira e ɓaawo makko. Njaggu ngun kadi, si ngu woni kadi e hoore hombo tigi de, si kutii lan honɗum tigi de kadi, si Alla jaɓi mi dartoto ngu. Awa ɗoo, annden ko deuxième burdu mo kanko Antonio Souaré woni e waɗde e hoore ɓee journaliste ɓe ɗoo. Premier burdu mo waɗunoo ko ƴettugol hawtindira ɓee ɗoo fop tawɓe ko ittaaɓe e mediyaaji goo, salooɓe yoɓugol ko duwaa ko. Haa tawi Mohamed Mara kañum ko maa o dénonça, o yalta e o média ɗoo. Waɗi sabu ɗum ɗon waddindiri weldunooɓe ɗiɗo, ko ɗum woni Abubakar Diallo e Mohamed Mara. Mi anndaa hannde ɗoo si ɓe hollindira mboddi. Mais jentitee non kanko Mohamed Mara ko honɗum o yewti après. Fii kala ɗii ɗoo piiji fof waɗii mo, ko honɗum o yewti e hoore on ɗon, tawɗo on kañum ko inneteeɗo hannde ɗoo kanko e on ɗon ɓe welda. Jentitee. Du gouvernement. Merci à vous qui nous rejoignez sur Suite FM Guinée 99.1 ici à Conakry. D'abord, pour la seconde question, à entendre vraiment monsieur le porte-parole du gouvernement, et je pense que là, ce sont des sentiments personnels, il ne parle pas, j'ose imaginer qu'il ne parle pas encore au nom du gouvernement, parce que c'est pas encore concerté, mais lui qui a côtoyé l'homme estime que c'est un homme qui est à cran sur ses vérités, qui ne fait pas de concessions, qui se radicalise et qui ne respecte pas, à l'entendre, les propres textes qui gouvernent son parti politique, à plus forte raison les textes du pays. Je crois quand même que c'est une charge assez lourde. Maintenant, on verra bien de l'autre côté qu'est-ce qui va en être dit. Mais quant au sujet sur FIM, je disais tantôt que c'est un sujet qui me gêne. Je n'aurais vraiment pas voulu m'exprimer là-dessus, mais d'abord, honnêteté oblige, confraternité également. Je ne pense pas que ce communiqué soit sorti de nulle part. Et je pense que Aboubacar Diallo a tort de ne pas vouloir aller plus loin dans sa communication. Je trouve également que Aboubacar Diallo commettrait une grave erreur et les autres journalistes qui composent cette émission, tant respectée, tant écoutée, tant crédible, si toutefois ils se taisent sur cette mesure qui tente de bâillonner cette liberté d'expression. Ne choisissez pas l'argent, chers confrères, chers doyens. Soyez des journalistes responsables. Ce qui fait ce média, ce n'est pas les équipements. Ce ne sont pas les équipements. Ce n'est pas du tout la réputation ou l'argent du bailleur. Ce n'est pas ça. Ce qui fait aujourd'hui le prestige de cette radio, ce qui fait aujourd'hui la popularité de cette radio, c'est la crédibilité des journalistes que vous êtes. Vous, aujourd'hui, qui êtes considérés comme étant les plus crédibles, les plus sincères et les plus objectifs. Si maintenant votre objectivité est bâillonnée ou elle est mise à rude épreuve parce que tout simplement vous avez peur de ce magnat, vous auriez manqué à votre responsabilité qui est celle d'être objective et celle d'être sincère. Je vous interpelle. Si vous vous taisez et que demain vous venez pour dire autre que ce qui s'est passé, vous auriez perdu beaucoup d'estime que j'ai pour vous. Parce que j'estime qu'aujourd'hui, n'importe où vous pouvez exercer, pas que sur FIM. Et quelle que soit la radio aujourd'hui qu'on met à votre disposition, vous êtes en mesure de rendre encore cette émission une émission phare. Vous avez le choix entre choisir l'argent, donc vous soumettre à Antonio Souaré, ou choisir votre noble profession, celle qui vous impose d'être juste. Lui, justement, qui est appelé le juste, tu dois être juste, Abakar. Je me permets de te tutoyer, bien qu'on n'a jamais parlé. Jamais. Pour ceux qui pensent que je suis d'accointance avec l'émission Mirador, non. Je ne vous connais pas. Toi, Abakar, je me permets de te tutoyer. Parce que j'estime que tu es mon modèle aujourd'hui. Il y avait des moments, j'estimais que tu étais, quand tu étais à Hadafo, que tu étais ce communicant pour Monsieur Kassory. Mais à un moment donné, j'ai compris quelles étaient en réalité les stratégies pour pouvoir garder l'administration, donc le gouvernement, pour qu'il puisse venir intervenir. Vous avez eu l'expérience avec Espace FM Hadafo, où on avait interdit aux ministres de venir communiquer. Et quand les ministres ne communiquent pas dans vos médias, ça enlève le charme, ça enlève ce qu'on appelle l'équilibre. Parce que lorsqu'on ne fait pas intervenir les concernés, ça réduit la dose. Donc, j'ai compris par après que cette stratégie d'approche ne visait en réalité qu'à garder cette relation. C'était bien, c'était bien réfléchi. Mais aujourd'hui, tu es dans un média qui ne souffre pas de cela. Alors, je vous mets aujourd'hui une pression supplémentaire sur celle que vous avez de venir demain et de dire réellement ce qui s'est passé. Textuellement. Maintenant, laissez-nous gérer, nous qui sommes le public. Si Antonio Souaré choisit, lui, ses intérêts pécuniaires par rapport à la réputation qu'a aujourd'hui cette émission, il aura croisé le fer avec nous. Et nous allons faire en sorte que son émission, et malheureusement vous aussi, que vous soyez boycottés. Parce que vous ne pouvez pas, en longueur de journée, dénoncer ces pratiques et vous-même les subir sans parler. C'est inconcevable. Je vous alors prie, pour l'amour de Dieu et pour l'amour de votre profession, de dire demain exactement ce qui s'est passé et nous laisser gérer le reste. C'est soit vous assumez que vous avez menti sur votre déclaration, et je m'excuse de l'expression, mais c'est le terme qu'il faut employer, ou vous assumez que vous avez subi la pression et que cette pression est venue d'Antonio Souaré et vous nous laissez gérer, et là, dans ce cas, vous allez avoir une crédibilité auprès de nous et un respect éternel. À vous de choisir. Mais je continue. Parce que là, c'est dit de la part d'un des vôtres qui a quitté justement la radio à cause de ce genre de pratiques. Écoutez ce que votre confrère a dit. Dans sa communication. Parce que dire comme ça, d'ailleurs, c'est même le conditionnel qui est utilisé dans le communiqué, que le PCA subirait des pressions, je pense que c'est assez léger dans la mesure où, au même moment, Cellou a déjà parlé sur Sabari. Cellou est prévu pour On refait le monde chez nos confrères de Dioma. Alors, pourquoi à FIM, Cellou ne parlerait pas ? Et Cellou, d'ailleurs, a toujours parlé sur FIM. On a reçu Cellou à FIM en dehors même des émissions de FIM FM. Alors, je me demande qu'est-ce qui aurait pu se passer pour que aujourd'hui le média soit menacé. Moi, je trouve l'explication plutôt ailleurs. La précipitation de monsieur Antonio Souaré, à mon avis, à faire ce communiqué, pour moi, ne le dédouane pas. Je pense que c'est trop facile. Je me rappelle par exemple de la journée du 5 septembre l'année dernière, le jour du coup d'État. Mais les journalistes étaient prêts à travailler. Tout le monde s'était transporté à la radio dès les premières heures du jour. C'était un dimanche, mais on n'a pas eu besoin de dire à quelqu'un, venez. Les chroniqueurs, ils sont allés directement. Même moi, personnellement, qui ai l'habitude d'être les dimanches à l'église, ce jour-là, je n'y ai pas été. Je m'apprêtais à descendre sur la radio quand j'ai appelé mon ancien directeur général qui me dit non, ce n'est pas la peine de venir. Mais la raison, c'était quoi ? C'était le même Antonio Souaré qui s'était quand même mis tout seul la pression. Et c'est cela, et personnellement, ça me révolte. Excusez-moi, j'ai été syndicaliste dans les médias longtemps, je suis journaliste et j'ai parfois du mal à sortir de cette peau. Je n'accepte pas qu'on fasse cela à des journalistes. Parce qu'aujourd'hui, on les amène à se dédire, quasiment. D'abord, on les dément avec violence dans les médias et on les amène à se dédire. Je ne crois pas. Personnellement, c'est quelqu'un qui a l'habitude de reculer. Et vous savez, c'est un homme qui a toute une armée. Vous allez voir dans la journée, vous verrez sur les réseaux sociaux, les influenceurs et tout, tout. Vous vous souvenez, avant juste le retrait de Guinée Games, mais toute une armada de journalistes, d'influenceurs, mais de tout acabit, les gens étaient conditionnés et jetés complètement sur le sujet. Même des gens qui ont d'habitude de faire preuve de bon sens, de recul, bizarrement ont été emportés dans ce débat. Je pense que quelque chose s'est passé la nuit hier, parce que ça ne serait pas aussi une première. L'année dernière déjà, il avait été intimidé, même à domicile, on a retiré sa garde. Il y a eu une descente musclée des services de sécurité. C'est encore arrivé, rappelez-vous, il y a quelques semaines, ou pendant les vacances, je crois, même au stade du 28, au stade de Général Lansana Conté, où encore des services de sécurité sont allés en grand nombre. Après, c'était pour dire non, on devait se regrouper quelque part pour discuter des stratégies avant d'aller sur le terrain. On sait que des pressions, il peut en recevoir ou il peut s'imaginer des pressions, surtout qu'en ce moment, il est quand même dans une passe assez difficile. Vous savez, le dossier Lonagui est aujourd'hui à la CRIEF. Et lui-même, il y a des dossiers, je suis sûr qu'il y a aujourd'hui des dossiers qui pourraient le concerner, notamment à la CRIEF. Il peut y avoir tout cela. Mais à mon avis, le mieux aurait été de ne pas essayer de mettre de pression sur les journalistes. Je ne crois pas un seul instant que Aboubacar Diallo peut être de mauvaise foi au point de vouloir mentir de manière aussi flagrante. Il peut y avoir de la manipulation de la part de la direction de FIM FM, parce que les pressions, il y a un peu de pression. Il peut vouloir surfer là-dessus pour se faire plus d'audience. Ça, je me demande quel média ne le ferait pas ainsi. Et moi, je ne les condamnerai pas de vouloir surfer là-dessus, mais je pense que s'ils ont pris ce risque, c'est parce qu'il y a une pression. Mais la seule chose que je ne comprends pas, Aboubacar, tout simplement, ok, Cellou Dalein, son passage aurait posé un problème, mais tu as une audience, tu as un public à servir. Bon sang de Dieu, il y a tellement de contenu, et même le contenu sur Cellou aurait pu passer sans Cellou Dalein Diallo si c'était le cas. Et puis, à mon avis, Cellou aurait, lui, d'ailleurs, mieux fait de communiquer en ce moment-là, si les journalistes lui ont dit, on a été interdit que vous passiez chez nous. La direction de l'UFDG l'aurait fait, mais le communiqué, il est très maladroitement rédigé, et à mon avis, leur PDG cherche simplement, ou plutôt le PCA, cherche à se tirer les marrons du feu, mais à mon avis, ça sent tout cru du Antonio Souaré qui recule toujours quand c'est très chaud. Bien. Voilà. Voilà. Donc, mi artana en e pulal kon ɗum o yewti ɗo. Mohamed Mara, mi yeto on ɗo, ko journaliste mo tawata ko sincérité makko woni mo e sonjude. C'est-à-dire mo nunɗi tellement ko hay wonɗi ɗin e hoore makko o accata. Annditee ɗo en 2020, mi sikki, ou 2019, tellen ɗon, ou 18, je me rappelle pas exactement. O yewtuno haala e hoore Alajji Sellu. O inni wo polygamie on fewndo Alajji Sellu jombuno ɗimmo. Sikki ko tellen 18, telle wano ɗon, ou 10, 17. O inni fewndo Alajji Sellu jombi sonnaajo maɓɓe ɗimmo on, Hajja Kajjatu. Wo puisque législation guinéen on jaɓaali polygamie, ko gooto on signidete e muɗum, o inni kala ɓiɓɓe heɓaaɓe mo tawata haray ngal dewgal ɗon ngal signaaka, haray o abatardisi ɓe, ko ɗum woni haray o fattinɗini ɓe. Kan haala makko, kanko o ndaari côté droit on, ko ɗum woni ko honɗum sariya on wi'i o yewti. Jamaa on naniri kan haala no muusiri. Ɓe yalti alaa ko o wowlaaka on tuma e ɗi réseaux sociaux ji. Woɓɓe inni 2017 effectivement. Alaa on tuma ko o wowlanoo ka. Mais o gardi sang-froid makko on. O yalti, o justifie ko waɗi kon, o excuse auprès de jamaa on, malgré que hari o bonna. Kono o ndaari compréhension jamaa on sabu faamu maɓɓe on, kanko o yankinii. Kanko woni o Mohamed Mara. Mohamed Mara eno e procès kanko e o radio ɗo, particulièrement kanko e Antonio Souaré. Kono ko honɗum o yewti ɗo piiji tati ɗi haanuɗen faamugol? O inni malgré différence mo maridi on e radio on, e kañum Abubakar Diallo tawɗo c'était son meilleur ami. Parce que ce que vous ne savez pas, ko kanko o, Mohamed Mara recruti ɓe, o recruti ɓen fuu, waɗi émission on, programmation ji makko ɗin, haa o émission ɗo heɓi élan. Waddindiri mo e kanko e ancien patron makko on, tawɗo hannde ɗo ko patron makko Lamine Guirassy. Mais puisque Lamine Guirassy ɓernde nden marata tooke, o yi'i hannde ɗo o artiti o radio ɗon, ko ɗon o woni e gollude. Ce qui est très bien. Mais devoir d'honnêteté on imposani mo kanko Mohamed Mara wowlugol kon ko o anndi heɓii mo kanko tigi. O wi'i honɗum? O wi'i Antonio Souaré ko anndiraaɗo tawgol, so o heɓi pression, o utilisay kañum ɓe communicantɓe makko fii yo taw ɗum ɗon on o yaltinte e mum fii raɓɓinɗinegol. So ndaari wano goɗɗum si sutike mo ɗo, communicantɓe e influenceurɓe wonɓe ka réseaux sociaux ji ɓe o jonnata mbuuɗi. Kañum Antonio Souaré, yawooɓe ka makko o okka ɓe mbuuɗi. Anndon non hannde ɗo CRIEF on, deuxième point on. Dossier makko kanko Antonio Souaré no waawi atterrisude ɗo d'un moment à l'autre ka CRIEF. Sabu on ɗum, lien mo maridi on kanko e oya Sankon. Kono a wiyete Sankon oya ka Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Kono ɓe innata mo Malik Sankon. On dossier ɗo menen meɗen anndi fii makko. Ko woni on n'a pas voulu yaltingol ɗum ɗo, acci CRIEF on kañum waɗa. Ko honno non CRIEF on woni e fonctionnirde? Ko kala on mo ɓe anndi, hiɓe mari haaju e muɗum, ko ɓe addu sifa ɗin piiji ɓe gollitira e hoore makko. Ɓe inna a wowlay tun men yaltina ɗii ɗo. Donc ɓe heɓa ɗon kon ko ɓe ɓujirta neɗɗo on. On pression ɗon kañum Antonio Souaré no mari mo. Deuxième pression mo kañum Antonio Souaré mari on, ko tawata kon mo faalaa mo négocier hettugol Guinée Games. Mo tanƴini dambugal no udditanaa mo hettugol Guinée Games. Si on wanɗo waɗde négociation noddii mo, inni mo, "A, huunde kaari non, si a waɗii tun moƴƴataa goy," mo waɗa ɗum. Woɓɓe non aray ɗo jooni inna, "A, kono le ko o émission ɗo ɓurata wowlude ɗin goongaaji." Voilà, justement, ko ɗon non mi faala en waɗu pause. O émission ɗo en yewti, o wi'i ko la crème des crèmes woni e makko hannde ɗo. Ɓen journaliste ɓe tawɓe tawo Antonio Souaré hendike ɓe waɗiiɓe ka ley nalki makko. Parce que o hendike otooje, o jonniiɓe ɓe fop fayda. O équipe ɓe, o waɗani ɓe moyenji ɗin, tawooji ɗin, ko ɗin moyenji ɗon ɓe daarata hannde kadi. Donc, o hendike ɓe, o haɓɓiri ɓe ɓoggol ngol tawata kala marɗo kaalisi ko ngol ɓoggol haɓɓirta, on mo faala muuɗinɗe geene. Mais puisque aray ɓe gertaade, ɓe gertaade fii yo jamaa on anndu, ko ɗum waɗi si oyan tuma ɗum ɓe yaltini sur la place publique sonjaaji ɗi ɓe marnoo par rapport e paiement maɓɓe on. Ɗum ɗon eɗen annditi blackout mo ɓe waɗunoo, en yiltitotaako e ɗum ɗon. Donc cette fois-ci non, c'est une force, c'est une sorte de revendication et de révolte ɓe waɗi kamɓe journaliste ɓe ɓen. Anndingol jamaa on kon ɗum ɓe rondi nder ton. Kon ko tawata no empêchude ɓe waɗugol golle maɓɓe ɗen. Sinaa ɗum haray hannde ɗo non ɓe wowlino ɗi buy. Jooni non kon ɗum wonɗen préparude ɗo opinion jamaa on. Prépara opinion maɓɓe kamɓe tigi journaliste ɓe e o émission ɗo. Yo ɓe suɓo. Ƴettugol mbuuɗi ɗin, ɓe perda men enen en fop jamaa on. Boykoten émission on no boykotirnoɗen non goɗɗi goo kadi ɗi mi nomataa ɗo. Ɓe ƴetta o risque ɗon, ɓe perda kadi crédibilité e juuɗe meɗen. Yalten attaquer ɓe ɗo, parce que hannde kadi en anndi jaka ɓe nunɗa. Jaka ina goonga ɓe jokki. Parce que si ɓe jokki goonga on, yo ɓe waɗu taw e hoore maɓɓe kamɓe, si tawi ɓe heɓaama waɗanaama pression. Ɗo e ɓe attaque ɗo hakko on. Ɓe inna hakko on no waɗde pression e hoore média. Hoore maɓɓe kamɓe tigi laamiiɗo ɓe on haɗi taw ɓe gerda e on ɗon ɓe laɓɓina mo. Maa ɗum aa, ɓe suɓoo goonga on, ɓe suɓoo public on, ɓe anndina président maɓɓe on wonde ma hey, meɗen respecti ligne éditoriale mo waɗanɗaa men on. Parce que ligne éditoriale, toujours ko respectetee ɗum. Mais ko ko wiyetee liberté d'expression, a censurataa men menen, mi waɗataa autocensure. Mi waɗataa ɗum non. Donc, ko ɓe suɓo ɗum ɗo. Haray Kotto Akumba, cabinet, Mohamed Kaba, on vous connaît pour être tranchant et d'être pointu. Dites demain la vérité. Donnez la vraie version et laissez-nous gérer le reste. Par contre, si vous venez demain vous dédire ou vous contredire, vous aurez perdu notre estime. À vous de choisir. Je ne vous lance pas un défi, je ne vous menace pas. Je vous préviens tout simplement qu'aujourd'hui, nous avons les yeux rivés sur vous. À vous de choisir. Vous choisissez l'argent ou vous choisissez le micro. En d'autres termes, vous choisissez votre patron ou vous choisissez votre public. À vous le choix. Merci beaucoup.